Antil considera líder partido Sira mau pagador tamba lei pensão vitalícia sai det matéria e a tempo campanha. Lei pensão vitalícia nebeto ohin loron sidau kalakon, mas que durante campanha eleitoral, líder partido Sira promete ba povo, mai be declaração hirakne helade to promesa. Diretor Forum Organização Não-Governamental Timor-Leste, Daniel Santos do Carmo, considera promessa líder partido Sirania ne mau pagador no corrupção legal. Ita considera Sirania hanesan política mau pagador. Tamba, ia campanha ba kuliah buat ida, pois povo fofiar ba Sira, tuai ku Sira hetan te poder bala halo ida ne, maibe Sira lakoi halo ida ne tamba Sira ni interese. Atu hetan continua hetan, pensão vitalícia. Tamba sama ita dene politika mau pagador. Tamba hanesan organisasaun ne be defende direitos humanos. Grupo ida ne be simu pensão vitalícia ne ita promove hela injustiça social bote ita ne rain. Comunidade vai bem, halo esforço máximo, halo tun, halo sahuri sustenta ser nemores, grupo anida, toba de teuma, fulan pa futeosa. Nem injustiça social. Então, agora darão, atutamo pa campanha. Ser la coi altera, depois vai a campanha ser usa na fatin. A mim não, altera lei pensão vitalis. Então, político sira ne belai a moral, político sira ne belai a sensibilidade do problema social. Não é? Ita apela bai tenia sociedade toma, populasaun toma, atu matan moris, labele kontribui atu promove injustiça social itinerai. Representante veterano Adelino da Costa Tilman Kadafi Ezizi Bastado, atu halakon lei pensão vitalícia tamba estraga povo ni osan. Pensão vitalícia, le inimigo povo ideia, tenere. Precisa, ita huta muito precisa, iluminatia. Ya, primero. Segundo, preocupación de la mañana. Si veterano sina, esta no es beneficiario. Beneficiario. Voy a ver todo se rasta un nivel de. Ya no me ha dado a hoy aquí. Nune emos representante sobrevivente Francisca Ximenes Ateten ukuna insira latau atensaun ba veterano no veterano ni oan sira ne situasaun ho kondisaun hanesa ne edukasaun ba veterano ni oan no veterano sira ne Saudi tamba membro parlamento sira ne be tur totina lima hetan pensaun vitalisia kada fulan. Subanai presidente Karipele fo apoio neti bami oan kiak sira oami ni oan sira ya area edukasaun. Atu nune siramos bele acesso ba universidade. Tamba iha hawari ami asisti iha televisão ou ia media ne ban. Deputado sira serviço durante tina lima lei. Bai be sira para tia. Se iha na fate salário ida bolo de ancata. Pensão vitalista caída ne. Então tamba sama mate bian sira ba fakaran tamba rai timor ida ne. Ami ba emidian leila fodala, leila se makalo. Laos governo makalo, ane son hami irmão de ne koalia, e dan ami la simu. Sira servisu tina lima para tia ito bot sira se anoi na fate sira. Pe ami makteru snai, ami ni apa mate du sikela ami asane, ami ni na falo, ida ne ito bot sira lare kinyese. Oi sa, timor atu lau ba oi, se mate bian eroi sira ito bot sira haluha tia. Konaba preocupa saune Presidente República Francisco Guterres Luolo declara atu halakon lei pensão vitalícia ne competência Parlamento Nacional tamba sira makhalo lei ho di aprova. Tamba ne veterano sira ne bel lamenta ho lei pensão vitalícia bel halo proposta ho di submete ba Parlamento atu halakon lei refere. So altera ba hire ya Parlamento Nacional bel mura fal lei. Para atu bel repo infer fal direito ida ne tomak ne bai hanini mau alis ne be maksimum ne depende us ke parlamento nasional us ale presiden da republik kala haluri ase haruka ba presiden haluri haruka ba presiden da republik ka presiden se are beneficia do ni kala beneficia se presiden da bet haruka fil bal bahde se kono presiden da promulga prat bal implemente da estado ansa ni organizansa kada ida ne be hau bela dia kata kuni tuir mosa ni sita ni kodi ko civil ni ya hau bela hati hati kata ko fahira la ia sus
Lah iya emai ada peratus subsidi ya atau bela subsidi ini ambil soin rumah ni bermakna iya. Istana bela tam. Tiba lusennya tak lagi diusir veteran usir. Oh parlamen nasional siapa kerja tu mudah ni lah iya problem. Chefe Estado promete se hato preocupação ne ba parte competente ho de buka solução. Lei pensão vitalícia dau ne se baixa rela iha comissão a Parlamento Nacional ne be trata assunto constitucional no justiça. Gasparinha de Souza, Dilma Suzetti, GMN.